الأنبياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia semua guru-guru kita, wabil khusus sahib hadal majlis. Mohon maaf ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun kada mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian-pian berataan. Hadirin sekalian, pecinta Rasulullah, pecinta majlis ilmu yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita berataan mendapat ridhonya Allah. Amin ya rabbal alamin. Malam hari ini kita sangat bersyukur kepada Allah karena ditakdirkan oleh Allah satu majlis dengan para habaib, anak cucunya baginda Nabi SAW, yang dengan keberadaan beliau-beliau kita hidup di muka bumi ini dalam keadaan aman, masih aman, kada camoh kita, masih seimbang di alam. Ahlu baitil mustafa tuhuri hum amanul ardi fat. Mereka lah yang mengamankan di muka bumi ini. Keberkahan para habaib, ibu-ibu syarifah, ini nama ulah muka bumi kita masih stabil. Jakanya bubuhan habib, bubuhan syarifah ni kada dah selesai tajung kelak ada alam ni. Ya, tapi alhamdulillah berkat habaib, berkat syarifah kita masih nanar, bahasa noto stabil. Nanar to stabil bahasa kerennya kan. Nanar bahasa kita, artinya nyaman-nyaman aja masih, semuanya berkah para habaib. Dan kita berkumpul dengan para ulama-ulama kita, mereka lah yang mewaris sabab daripada Nabi Muhammad. Para habaib bisa double, beliau mewaris nasab plus mewaris sabab. Adapun para ulama cuma dipilih mewaris sababnya baginda Nabi, yakni mewarisnya ilmu-ilmu baginda Nabi SAW. Karena sejatinya para nabi lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman. Para nabi tidak mewariskan dirham, tidak mewariskan dinar, tidak mewariskan dirham. Yang mereka wariskan adalah ilmu. Nah ini yang diambil. Siapapun bisa mengambil. Manjadda wajada, bila cangkal pasti dapat. Innamal ilmu bitta'allum. Ilmu itu bisa didapat bila cangkal belajar, dapat. Nah ini para ulama-ulama kita alhamdulillah berkumpulan. Mereka dulu bersungguh-sungguh mengambil ilmunya baginda Nabi, mengambil ilmu baginda Nabi bujur-bujur. Akhirnya mereka pun diberikan ilmu tersebut oleh Allah Ta'ala. Mereka menjadi pewaris sehingga menjadi warathatul anbiya. Syukur yang tak terhingga malam hari ini kita kawa berkumpulan dengan para habaib, kita kawa berkumpulan dengan para ulama. Alhamdulillah. Nah ujar guru tadi, ujar Sidin, mudah-mudahan ujar Sidin, kita kadang meninggal dunia melainkan sudah memandang wajahnya Nabi Muhammad. Ini merupakan PR gesan kita berataan, pekerjaan yang wajib kita selesaikan sebelum kita meninggal dunia bagi kita berataan. Dan ulama-ulama kita dulu, mereka memiliki ta'alluq yang kuat kepada Nabi. Tidak ada orang yang sukses, tidak ada orang yang saleh, tidak ada wali min awliyaillah kecuali hubungannya sangat kuat dengan baginda Nabi Muhammad. Macam Habib Ali sahibul maulid misalnya, hari-hari Rasulullah aja nang diganang. Sampai Habib Ali berucap, Habib Ali bisi salawat miftah babi rahmatillah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi. Siapa kata Habib Ali membaca salawat itu bisa bertemu dengan Nabi Muhammad. Ditakuli orang berapa kali Bib bacanya? Sekali cukup kata Habib Ali. Kamu sudah bisa bertemu dengan Nabi kalau hatimu sangat cinta dengan Nabi. Jadi modalnya ada kekuatan, ikatan yang kuat di dalam batin kepada Nabi, sehingga Nabi mudah bacungol di dalam mimpi kita. Mudah. Habib Ali luar biasa. Saban hari bertemu dengan Rasulullah. Bahkan majelisnya Habib Ali dihadiri oleh baginda Nabi. Habib Ali mengajar nahwu,
didatangi, dihadiri oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Orang-orang dulu kuat hubungannya dengan Nabi Muhammad, macam Imam Ahmad Ar-Rifai. Ini keturunan Rasulullah juga lah. Imam Ahmad Ar-Rifai daripada jalur Sayyidina Husain. Beliau keturunan Nabi. Sahih, ini habaibnya sahih, habibnya sahih, dan tidak diragukan di seluruh dunia kehabibannya. Tidak diragukan lagi. Ibarat wayah ini itu resmi keluar data statistiknya daripada Maktab Daimi, resmi itu sudah. Nah, para habaib mempercayakan pencatatan nasab mereka, pencatatan nasab-nasab beliau kepada Maktab Daimi. Selain daripada maktab itu, kata para habaib, kami angkat tangan, kami tidak tanggung jawab. Oh, berarti kalau ada yang menerbitkan nasab para habaib selain daripada maktab daimi, maka para habaib tidak menjamin kebenarannya. Bukan berarti kita suudzon, kada, tapi hanya tidak berani menjamin. Kalau berani membuktikan, silahkan. Kalau kada berani, kada usah. Karena ini rambi, biblah nang injaan-injaan nih sudah. Rame nang injaan nih rame nih. Nang tetal ubah-ubah nih, pam ubah-ubah. Datang ke Samarinda lagi terus sekali ke Tenggarong segap pulang. Sekali ke Kota Bangun ubah khirit pulang. Ubah-ubahnya injaannya mana ya ubah-ubah lah. Men beturang na asli kita kok bang tuh ubah-ubah beturang. Sekali segap umuran. Kita mau balik alih lagi. Kayak ulun ya alkohol ora itu. Ada juga mbak alkohol bener ya buat tinggal almanak dua beting ya, tahun baru ini almanak aja tital lagi. Ada pang wadah kami suah kejadian bebas, wadah kami suah kejadian orang biasa cinta kepada habaib, ketujuh lawan habaib, tapi sayang ilmunya nih masih kurang. Lalu inya mengarani anak, bisi anak lelaki Muhammad Fauzi As-Segaf. Padahal abahnya orang biasa, umahnya orang biasa. Jadi geger di kampung. Kenapa mengarani anak Segaf? Abahnya orang biasa, umahnya orang biasa. Timbulnya anak Segaf. Apa digigir? Habib aja, laki mau jurang. Takon maka anakmu maka Segaf jurang. Geger sa kampungan. Didatangi, kenapa maka dengarannya Segaf? Aku ketujuh bener ya. Ketujuh, bapakku ketujuh. Cuman sayang kan pemahamannya kurang. Silahkan wajib cinta kepada para habaib, tapi marga habaib jangan dipakai berulah ngaran. Nggak mau, tak pakai bempun sidin, nggak mau. Ya gigir di kampung Fauzia Segaf, masa diganti langsung. Diganti diandaki al juga ya, cuma al apakah semalam tuh nyanak baal al juga itu sahabat gigir benua kenapa Segaf ya kada kegembangan awal kada habib timbul Segaf apa kisah. Nah ini sahih kehabibannya Imam Ahmad Ar-Rifai, sahih ya, sahih benar. Nah Imam Ahmad Ar-Rifai kuat hubungannya dengan baginda Nabi. Setiap hari beliau mengingat kepada Nabi. Setiap hari mengingat kepada Nabi. Lalu Allah takdirkan beliau naik haji. Selesai melakukan prosesi haji, beliau ziarah ke makam baginda Nabi. Sampai di makam Nabi, beliau kada berucap napa-napa, kecuali beliau membaca dua bait syair. Yang dibaca beliau, fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha tuqabbilul arda anni wahya naibati. Wahadihi daulatul ashbahi qad hadarat famdud yaminaka kai tahdha biha syafati. Itu yang diucapkan Imam Ahmad Ar-Rifai di hadapan makam baginda Nabi. Ribuan manusia menyaksikan, mendengar wali besar datang dari Irak mau ziarah ke Madinah, langsung orang bejurut beiringi. Berapa tangguk mata kumpulannya itu ma'ima'itihi. Prosesi ziarah Imam Ahmad Ar-Rifai. Apa yang terjadi di hadapan makam Nabi? Beliau membaca syair itu, membahasa kita kayak ini maknanya. Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha. Di kejauhan ulun cuma bisa mengirim roh ulun untuk mencium bumi Madinah. Bahasa kitanya, Sidin saban hari mengganang Nabi Muhammad, walaupun awak Sidin ada di Irak, tapi rohnya ada di Madinah. Setiap saat diandak roh itu ke kota Madinah Al-Munawwarah oleh Imam Ahmad Ar-Rifai. Nah, lalu kata beliau, wahadihi daulatul ashbahi qad hadarat. Tapi hari ini wahai Rasulullah,
kada lagi roh ulun dan datang ke sini. Nih jasad ulun cungkung-cungkung di hadapan makom bian. Roh ulun ada di sini, awak ulun ada di sini. Ulun minta sebuting famdud yaminak. Famdud yaminaka kai tahdha biha syafati. Ulun mohon ya Rasul, ini permohonan seorang hamba yang selalu mengabdi kepada Tuhannya. Ulun mohon lawan pian dengan segala kehormatan, dengan segala ta'zim, pian ulurkan tangan pian, keluarkan tangan pian agar ulun bisa mengecup dengan bibir ulun. Itu diucapkan beliau. Apa yang terjadi? Belah kuburannya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Langsung keluar tangan baginda Nabi, langsung dijabat tangannya oleh Imam Ahmad Ar-Rifai, dicium, disaksikan oleh ribuan mata manusia. Melihat tangan baginda Nabi muncul di hadapan Imam Ahmad Ar-Rifai, dicium. Maka bila sudah bersentuhan dengan tangan Rasulullah, otomatis Imam Ahmad Ar-Rifai tangannya taumpat harum. Wa kafful Mustafa kalwardinadi wa itruha yabqa idza massat ayadi. Telapak tangan Rasulullah bagaikan bau bunga yang sangat-sangat harum bila bajapai barikit baunya. Terjadi kepada Imam Ahmad Ar-Rifai ini di zaman beliau. Kenapa maka bisa terjadi kayak itu? Karena ada ta'alluq yang kuat kepada Nabi Muhammad SAW. Hubungannya sangat-sangat kuat kepada Nabi Muhammad SAW. Nah, ujar guru tadi, mudahan kita sebelum meninggal sudah melihat wajahnya Nabi Muhammad. Dan Nabi menyebutkan di dalam hadis beliau yang mulia, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadhah. Itu dijelaskan oleh Sayyidil Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Fiqih. Beliau menjelaskan, kata beliau, siapa yang, kata Nabi tadi kan, siapa yang melihat aku di dalam guring berarti pacang melihat aku di waktu jaga. Apa maknanya kata beliau? Waktu jaga di situ maksudnya adalah saat kita mengalami sakaratil maut. Disitulah Nabi Muhammad datang menemui kita. Bacungkung Nabi Muhammad batampai hanya bisa dilihat oleh mata kita. Tapi modalnya kata beliau, man ra'ani fil manam. Melihat Nabi dulu di dalam guring, baru bisa melihat Nabi di alam nyata. Kalau dalam guring kada suah semajelis dengan Nabi, kada suah tak kumpul dengan Nabi di dalam guring, maka waktu sakarat tidak akan mendapatkan Nabi bacungol di hadapannya. Mudahan diberi Tuhan kita bertahan. Berarti modalnya jadi PR, mau kada mau wajib bagi kita nih nang hendak melihat Rasul ketika sakarat datang mengambil kita. Waktu guring kita harus bertamuan dengan Nabi kita. Terserah hai mimpinya tuh kayak apakah putungan kada bapak. Biar tak mimpi tampar Nabi dah bapak. Nabi nama nampar rasakan naik. Mau bangun guring langsung jadi wali, ditampar Rasulullah. Nah, takut tampar Nabi dalam mimpi. Mahir aja Nabi kada sembahyang terus. Bangun sehari 1000-nya sembahyang. Berkah tamparan Rasulullah dalam mimpi. Mau pian? Apa nah kada mau berkah Rasulullah berarti. Dan kada mustahil. Makanya tuh Rasulullah ini kan hebatnya luar biasa. Bahkan hadis-hadis baginda Nabi itu tidak terputus sampai hari kiamat. Kada hadis nang tulis riwayat sampai ke sahabat aja. Banyak hadis-hadis hanyar nang keluaran. Melewati apa? Mimpi-mimpinya para ulama. Hadis juga ngarannya. Tapi melewati mimpi. Nah, riwayatnya melewati mimpi. Makanya kadang-kadang ada kisah-kisah Rasulullah tuh nang hanyar. Ada kisah Nabi dengan ulama ini nang terbaru banyak karena nang melaksanakan, nang merasakan ini ulama. Jadi kisah-kisahnya tuh berlain-lain. Nah, macam Sayyidina Imam Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Abuya mimpi bertemu Rasulullah sebelum punya pondok Darul Lughah wad Da'wah. Abuya mimpi bertemu dengan Nabi. Abuya diberikan jam tangan oleh Nabi kita. Kalau dipikirkan bahari adalah jam tangan zaman Rasulullah tuh. Kan ada. Tapi nampak mimpi Abuya Habib Hasan Baharun diberi Rasulullah jam tangan. Kada tahu maknanya. Abuya datang Said Muhammad Al-Maliki ke Indonesia, ditakonakan sidin. Abuya, apa kira-kira tafsir mimpinya ulun diberikan jam tangan oleh baginda Nabi?
Abuya Said Muhammad Al-Maliki mengatakan, wahai Hasan, ente nanti akan punya pondok besar. Ente akan punya pondok besar, tunggu waktunya. Makna jam tangan, tunggu waktunya. Ente akan melihat ente punya pondok besar. Jadi kenyataan kada? Jadi kenyataan. Apa yang disambat Rasulullah pasti jadi kenyataan. Rasulullah la yukhliful mi'ad, kada pernah ingkar janji. Apa yang disambat Nabi jadi kenyataan. Lihat pondok Dalwa sekarang, santrinya mulai dari tingkat bawah sampai kuliahan 15.000 orang tidak kurang. Itu kebenaran sabda Nabi di dalam mimpinya Abuya Habib Hasan Baharun. Itu kisah-kisah nyar-ngarannya. Ada bang di zaman Nabi, kisah jam tangan tuh ada di zaman Abuya aja nggak ada. Kan ayo kisahnya Bahari itu jera Abuya tuh apa orang hendak bawa kop tanah lawan Kiai Humaidi. Asalnya asal-usulnya tuh kayak itu, bukan lawan Abuya. Asalnya tanah itu hendak diberiakan lawan Kiai Humaidi. Sakalinya Kiai Humaidi ini kan bah dibari orang, diunjuki orang, rasa kada pantas betakon lawan Kiai Hamid. Kiai Hamid Pasuruan nih, Kiai ulun diunjuki orang tanah sekian anu luasnya. Orang minta ulahkan pondok di situ supaya kawa jadi amal jariah kesan sidin. Jadi Kiai Hamid mau ucapi, Humaidi, ikam kada tahan. Kalau kamu yang megang itu tanah, tidak bisa awet, tidak akan bisa istiqomah, pasti akan hancur. Yang bisa memegang tanah ini awet sampai seterusnya cuma daripada dzurriyyat Nabi SAW. Mendengar Kiai Hamid berucap macam itu, jadi Kiai Humaidi, sudah mungkin itu caranya, aku unjuk aja lan Abuya Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Mulai itulah Abuya menerima amanah. Mulai Said Muhammad Al-Maliki meletakkan peletakan batu yang pertama. Jadilah sekarang Pondok Raci itu Darul Lughah wad Dakwah. Luar biasa hebatnya, karena keberkahan mimpi Rasulullah memberi jam kepada Abuya. Ayo, hebatnya orang-orang dulu lah. Jadi terserah dia mimpinya tuh kayak apa lah, judulnya yang penting kan Rasulullah. Itu rame ya, sudah rame. Jadi ada mimpi sebenarnya malam sasahanto. Kayak apa kisah mimpi sasahanto terus. Mungkin dia sasahanto sasah orang gila. Kayak apa kisah maka mimpi kakak itu terus lah. Nah kita penting mencari mimpi ru'yatus sholihah itu penting. Penting benar biar banyak manusia-manusia yang terlena dengan dunia langsung bertobat gara-gara tak mimpi. Bisa tuan guru mamadahi kada makai, habaib mamadahi kada diasinya, siapa-siapa mamadahi kada pedulinya, sakali tak mimpi langsung bertobat. Banyak orang-orang tobat dengan sebab ru'yatus sholihah. Banyak. Nah makanya penting kita nih penting mencari macam apa mimpi yang baik itu terjadi lawan kita. Hendak guring, jangan lupa berwudu, jangan lupa bacaan. Hendak guring toh, ini guring gak ya pak hendak mimpi baik, berwudu kada betimbai, bacaan kada, awak lapah timbai, awak katilam, langsung. Kayak apa hendak mimpi baik? Enggak desa sahanto, kok kurang lebih hantoan aku. Hantu sama beda hantunya. Ada bapak jadinya kita kawan juga. Itu alihnya tuh. Alih benar tuh. Nah makanya ini penting kita mencari mimpi-mimpi yang baik. Ya paling kadalah dulu pemanasannya. Sebelum mimpi bertemu Rasulullah, mimpi para ulama dulu. Mimpi para ulama, mimpi para habaib. Kumpul dengan ulama, kumpul dengan habaib. Masya Allah. Mimpi Habib Salim Syatiri misalnya. Habib Salim Syatiri itu punya kebiasaan bagi-bagi duit. Habib Salim itu bagi-bagi duit. Habib Salim Syatiri bagi-bagi duit. Dalam mimpi itu mimpi Habib Salim beri seorang duit. Seorang beri duit, salambar, Habib Salim beri duit sekabat. Itu tuh ada maknanya. Maknanya apa ya? Mun hendak dapat berkah nang banyak, jangan lupa tawasuli ala Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri. Itu tuh kita tak mimpi kayak itu bagus-bagus aja mimpinya. Bagus-bagus tuh. Habib Salim tuh Masya Allah orang jalan. Pernah datang ke Martapura, kalau kada khilaf lah, datang ke Martapura. Itu pengawal-pengawalnya Habib Salim dari kepolisian dan dari yang lain, berapa jumlahnya semuanya. Itu sebelum Habib Salim bulik diberi duit semuanya. Yang hebatnya berapa jumlah orangnya, seitu pas bagian duitnya.
Beb Salim tuh juhud bahapal jadi kantong. Nah, juhud di kantong, set juhud bagi. Habis pengawalnya, habis juga duitnya. Kan ajib benar, luar biasa Beb Salim Syatiri. Tapi akhlak beliau tuh lihatilah tabiatnya orang jadi wali gak ada gegempang kan. Kira jadi wali itu kayak balik telapak tangan kan. Alapah jadi wali itu tahu lah pintu terbuka 24 jam pendaftaran. Tapi persyaratannya berat, luar beratnya. Habib Salim Syatiri bila disupirakan oleh supir, mulai naik, Allahu Akbar. Bahyang jadi motor. Kita di motor gerundung bukan. Sidin sembahyang jadi motor dulu ya. Habib Salim Syatiri kayak gitu. Luar biasa. Penyakit banyak loh di awak beliau, bahkan kena kencing manis dan lain-lain sebagainya. Tapi tetap istiqomah dakwah. Istiqomah terus beliau berdakwah. Ada kendor-kendornya nih. Tamparan kesan kita. Kita ini awak sehat. Mobilnya nyaman, jalan nyaman, penyakit kadada, pantangan kadada. Awak masih sigar, tapi berdakwah kendor. Tamparan kesan kita sebujurnya. Ya Habib Salim Syatiri orangnya tuha, awak sidin barat, berkursi roda, penyakit banyak, tapi cangkal berdakwah. Nah, jauh dengan kita, jauh benar bir, jauh. Kita ini mau juga berdakwah harus beratur macam-macam tak. Bila anak mahiyau aku ini wadi piro. Siapa yang melajari kayak itu? Kan Imam Haddad menggariskan nahnu ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la natlub wa la narud wa la nadakhir. Ini rumus dari Imam Haddad. Kami kata Imam Haddad ahlu baitin Nabi, dan itu dicontoh oleh para pecinta ahlul bait. La natlub, tidak pernah meminta. Wa la narud, tidak pernah menolak. Ini rumus. Meminta kada, menolak kada. Kita minta boleh. Tidak boleh minta. Pokoknya kalau hendak berapa wani? Jangan kayak itu, jangan. Tapi rumus yang kedua wala narud, jangan menolak. Orang beri sambut. Pas susahnya kada. Jangan kada. Sambut ranai susahnya. Orang berhadiah halal. Orang berhadiah, lo seorang minta kada juga. Nah gitu, belajarlah kita ikhlas di muka. Makanya jar almarhum Guru Bakri Bahari bapak padahan kam jisiden bila tulak tuh nak kemana-mana, misalnya ikam diberi orang hadiah supaya hati ikam ikhlas, hati ikam bersih, kada rigat hati ikam dalam berdakwah. Hadiah nang diberi orang tuh jangan dibuka, buati dalam kotak, kumpulakan sampai sebulanan hajar buka. Tuh ikam udah tahu lagi Jasidin masjid mana nang memberi, langgar mana, majelis mana nang memberi. Kamu udah tahu lagi. Jadi ikam kawa menjaga hati, kawa ikhlas. Nah ini kan hanya ram tontong ceramah tak buka. Dia buka, parai kawan udah. Saya kitabnya gitu kan. Bayar dudi orang menelponi guru, kawa gak orang di sini. Aku awur di sini. Kenapa amplop aja tipis lah amplop kan? Hakun, nah marajo sih deh, nah itu ada ikhlas ngarannya. Belajar nah ikhlas aja belajar maka itu tuh. Adusah artinya meitihi macam-macam tuh adusah nah kayak itulah adusah. Mudahan Tuhan jaga hati kita. Ngalih benar ya, ngalih benar ngalih, jujur ngalih. Risiko dibiar ini, ada gempa apalagi yang sudah levelnya naik ke atas tuh. Orangnya naik ke atas. Alaf itu nanti turun. La natlub kada meminta, wala narud kada menolak, wala nadakhir kada menumpuk. Itu rumus nah itu dipakai insyaallah selamat ya. Insyaallah selamat. Makanya ulun ampun maaf. Ulun datang kemana-mana, datang ke Samarinda bukan apa-apa. Cuma hanya sekedar ingin mengabulkan hajatnya umat Nabi Muhammad, dan kehendak ulun hanya ingin menyenangkan umat Nabi Muhammad. Sampai masih ada kedengaran ke telinga ulun, masih ada kedengaran. Berapa jar mau undang guru Yanur tuh memberi. Jangan lagi pang telinga ulun ini dengar nang kakak itu nah. Mau pian bari, mau pian kada terserah. Pian bari ulun sambut, pian kada bari ulun boleh. Kan ulun aku berdiam umuran sini. Kajonya aku membiniakan ayo.
Bangun kerja sama yo kerja sama aja bahasa sembunyian toh. Ada membini Tuhan awal belum atau ijazahnya ada belum malah makanan Tuhan ada kawai. Pokoknya jangan lagi Bang talinga ulun tuh mendengar ada bisik-bisik tetangga bila mau undang kejar berapa. Jangan ulun udah mikir akan kayak itu. Sampai ada nang apa namanya nang model kayak ngalih lawan ulun gitu nah. Menggamit lawan papatuhan ulun. Anulah aja ulun bari sakit aja. Duitnya terbatas. Memangnya ulun minta duit lampian enggak? Kan ulun kan minta duit pian. Nang penting hati pian sanang, selesai. Itu ya ulun maksud bujur tuh lillahi ta'ala. Dan ulun pribadi diharamkan oleh guru ulun bila wani-wani meminta-minta. Guru kada ridho, guru kada senang apabila mendengar anak muridnya masang tarif. Wah, mentang-mentang naik ke atas, orangnya sudah tinggi, timbul bertingkah. Ikan bila hendak harus menjemput harus pakai mobil Alphard, hotelnya harus bintang 5 yang ada pantainya. Bintang 5 tuh pakai pantai, itu ada tahu gak biar? Bintang 5 tuh pantainya ada, jadi hotel plus pantainya tuh sudah di booking oleh hotel. Itu hotel bintang 5 kayak itu. Penginapannya harus itu dan ini, pelayanannya harus ini dan itu, macam-macam. Kada usah kayak itu. Cobalah kita turuti bagaimana Rasulullah. Rasulullah berdakwah kan ada mencari dunia. Rasulullah berdakwah malah Nabi nang disakiti orang lagi berdakwah. Parahnya lu kita berdakwah disambut ramai orang datang berdiri menyambut kita, bersalaman menyambut kita. Rasulullah bahari berdakwah ditawak orang pakai batu. Mana pengorbanan kita mana? Jauh, kada ada sama lawan Nabi. Maka dari itu tatkala kita uyuh misalnya, maguru uyuhnya pian tuh kayak itu, uyuh kita uyuh lagi Rasulullah. Kada ada perbandingannya lawan kita, kada ada perbandingannya. Kita masih guring di hotel, Rasulullah guring di mana? Di Palapah Korma berapa babakes belakang Nabi dintuna. Nah, bakas berabah di Palapah Korma. Lo kita guring masih tilamnya empuk maanyat. Sekali behindik 5 kali anyat. Ayo, kenapa nyamannya? Tidak ada perbandingan nyawa Rasulullah. Ada jauh lalu kita teh. Tapi itulah sudah. Jadi syukuri aja sudah. Mun Allah Ta'ala memilih seorang dijalankan di jalan pewaris sababnya baginda Nabi. Syukuri, jangan khianat. Jangan khianat dengan dakwah Nabi. Sudahlah belajar ikhlas mengajar. Orang-orang dulu lah ikhlasnya Masya Allah ya. Di tempat kami itu Bahari ada tuan guru yang ikhlas mengajar. Namanya Kiai Haji Hasan bin Mukri. Kubah beliau Parak lawan Tanjung. Kiai Haji Hasan bin Mukri itu orangnya ikhlas. Mau seikung nah hadir, mau berdua tatap baca kitab. Nah hadir seikung baca, menaku nah hadir seikung dia dong beli orang. Ada di ikhlasnya lalu. Ya Allah orang Bahari. Sidin seikung, nah tatap baca sifat 20 nah ajari. Seikung nama mandangari Sidin. Tatap Sidin baca nama. Kada bisa kada turun, saban minggu tuh pasti hadir. Kecuali Sidin garing hanya parai. Tapi lihati, barokahnya beliau Allah Ta'ala berikan macam-macam karamat. Orangnya kada penyarikan. Pernah pian Sidin tuh dakwah arah ke Tanjung sana. Besapida motor super duluk nang Bahari dong super duluk ke atas ke bawah pada Alpa lagi super duluk excellent nang muda nang parapak ngan tuh tulak Sidin rupanya bebulang. Kalau Sidin lah bebulang, orang bebulang otomatis kada mau berhilim. Bahkan kadang-kadang ganal bulang pada hilim. Ngarannya peraturan negara Indonesia setiap pengendara wajib pakai helm. Wajib pakai helm. Pas Sidin kada berhelm, pret polisi razia disinggahkan. Pian kena tilang aja. Aku Sidin ada ceramah dihadangi orang, kasihan orang kena acara kada pian kada berhelm bang. Kami tilang, Sidin aku bawa ojek kan. Naik ojek, kada penyarikan Sidin ada sarik kada. Naik Sidin ojek tulah berceramah. Usaha bulik daripada ceramah, sebidang motor Sidin masih tengah timuk beranda. Di tengah jalan. Kenapa?
kami je polisi 10 udah mangkat dan dengan kawannya. Barikit sebelum motor sidin di tengah jalan. Joko jual pangan sidin makanya jangan pinawani-wani karena kok ada tahu tuh muha buruk aja sabidanya 10 kada mau gitar. Nah, orang bahari bian luar biasa. Nah, sampai beliau tuh meninggal ini naulun takjub benar. Waktu sidin meninggal dunia jam 10 malam. Meninggal dunia jam 10 malam, disumbahyangkan esok jam 10 siang. Tapi lihat ya awak sidin, tangan nipian kayak orang kada mati. Nah, bebayi aja tangannya tak lipah. Lama banget, mulai kepala sampai batis kayak orang kada mati. Amun orang normal jam 10 malam mati, jam 10 esok nguburakan pasti kajung awak tuh. Pasti kajung, hajar. Sidin kada lama benar awak. Itu keberkahan beliau, ikhlas dalam menjalani hidup, ikhlas dalam berdakwah. Itu dijadikan Allah Ta'ala. Yang penting ikhlas dikedepankan. Jangan nang mudi-mudil tuh lah. Itu sudah pokoknya ikhlas tadi bandah mau apakah itu risiko sudah. Bila kada hendak nanggung risiko jangan turun berdakwah. Selesai. Ganti aja menghendak nang binaba apa-apa jadi artis aja sekalian. Nyaman masang ya Allah. Nah, jadi artis aja. Nah, aku nih bila diundang ini nih paling kada sekali konser 30 juta. Kan itu oke aja. Ini artis. Mun artis akhirat jangan kayak itu. Tapi ada pulang alasan kayak ilmu tuh mahal guru aja. Ilmu tuh guru tidak ada harganya. Nang kada ada harganya toh, jangan dihargai. Jangan pakai macam-macam. Kan kada kalau diukur toh, kada kalau diukur harganya saking mahalnya ilmu. Dibayar berapapun kada kawa menghargai ilmu saking mahalnya. Cuma maksud kita berdakwah tuh turun ipang orang-orang bahari. Janganlah nang kayak itulah. Jangan nang kayak itu. Nah, apa nomor telepon? Permisi dulu lah, belum angkat telepon lah. Ini penting. Anu nih, nak turun lah. Anu nggak lawas kan? Nyerang-nyerang. Jadi ada maksudnya lawas kalau nyerang-nyerang. Oh iya siap. Oh, enggak siap. Ini panggil lalaki panggilan. Ya ampun aleh, mun wanita panggilan gue iya. Jadi lalaki panggilan gitu ya toh. Nggih, jadi ulun gurulah zahir batin antara lawan pian. Mbah ini langsung turun. Kada empat makanan, kada empat bercengkrama dengan pian-pian berita. Anu bini anu madam. Bahasanya lah kayak itu pulang. Nggih. Jadi kayak ada artinya tuh apa tampulu ulun di sini kan. Jadi ya mau minggu kena ulun sudah bulik kayak itu nah malam Rabu Dudi ulun ada di Penajam sudah di Wadah Habib Mahdi Baralbah di petuk gitu di petuk di pondoknya beliau. Selalu menyelalu guru nggih minta rela. Ya memang Bang ada buat dalam jadwal sejujurnya, cuman menyumpalang disusumpalangkan di kekapitakan artinya supaya sawat beradaan kayak itu tampulu ulun tak Samarinda lawas lagi nyatak Samarinda nih tahun kita belum tentu lagi gitu. Oke. Ada nah hendak Rajab juga lagi sudah full tank. Maulid guru aja atau kayak Tinggarong siang tadi kan kumpulan Habib Abdul Qadir Al-Hasani, siang tadi kumpul Habib Aulia dan Habib Muhammad adanya datang lah Al-Haddar tuh yang datang di Tinggarong tadi. Di Tinggarong tinggal di 3 hari biasa bulan Maulid di ulun kena hulu. Nah, rasa-rasanya bilang hendak hibah Bang. Itu nah jadi belum tentu ulun tanah Samarinda lagi dalam waktu secepat itu. Nah, itu nah jadi tampulo ulun di sini jadi selalu menyelalu lah gitu berjalan-jalan gitu lah. Nggih. Sekali lagi minta rela ulun lah. Sedikit lagi kita. Mana kisahnya tadi? Nggih. Nah, pokoknya kita nih harus tamimpi lawan Nabi, itu aja sudah modalnya. Harus tamimpi lawan Nabi. Ada dalam hadis Nabi berucap kayak nih, la yara wajhi salasatu anfus. Kada pacang kawa melihat muhaku 3 golongan. 3 golongan berikut ini kada bisa melihat wajahku kata Nabi. 1 disebut
disebut oleh baginda Nabi uququl walidain, aqun liwalideh gitu. Pada salah tulah hadisnya Allah kirim la yarawdihi salah satu anfus. Pokoknya kayak itulah maksudnya tuh. Yang pertama kata Nabi, nang kada kawa melihat mohaku katulahan lawan kuitan. Selama kita ada masalah lawan mama abah kita, seumuran pacang dihijab di dinding kada kawa memandang wajah Nabi Muhammad. Oh berarti mau hendak memandang wajah Nabi, selesaikan urusan minta ridho minta halal dengan mama abah kita. Mau tuh kira Nabi muncul di dalam mimpi. Yang kedua disebut oleh Nabi wattariku li sunnati, orang yang meninggalkan sunnahku. Semakin banyak sunnah Nabi dilupakan, makin jauh harapan pacang melihat wajah Nabi. Yang ketiga Nabi menyebut wa man lam yusalli alayya idza dzukirtu baina yadayh. Nang ketiga kada kawa melihat muhaku, orang nang kada mau bersolawat tatkala namaku disambat di hadapannya. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, ada mau menyahut tuh, ada mau melihat lawan wajah Nabi. Hati-hati bila kita baca sholawat, dengar orang baca sholawat Allahumma sholli wa sallim alaihi wa ala alihi, kan kayak itu supaya kita nih kawan memandang wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ini Nabi menyambat dalam hadis beliau nang tiga macam ini. Jangan sampai kita tabuat dari nang tiga. Wal'iyadu billahi min dalik, supaya kita kawan tamimpi Rasulullah. Pokoknya bila sudah tamimpi Nabi itu hadiah luar biasa, sudah hadiah azimah, hadiah nang gonol bila kawat mimpi Nabi. Sudah untung biar kada dapat bekong udah apa dulu. Makanya ulama-ulama kita kada usah lagi ditanya, nang luar biasa kayak macam abah guru sakumpul yang qadha dengan Nabi kita. Nang macam Sayyidil Imam Al-Qutbul Farad wa Jamilul Awsaf Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar bin Segab sahib Gersik. Habib Abu Bakar Gersik dapat baikung lawan Rasulullah. Itu kelas ulama-ulama seperti beliau nampak baikung berdapat lawan Nabi, sampai bepagut lawan Nabi beragap. Habib Abu Bakar Gersik beragap lawan Nabi kita, hidung bersampuk hidung bertamu dengan Rasulullah. Untungnya lah, kau bayangkan kita kayak apa untungnya. Tapi luar biasa memang perjuangan mereka, hidupnya selalu mengingat Rasulullah. Hidupnya tuh Rasulullah aja Nabi ingat, Rasulullah aja Nabi ganam. Akhirnya tetamu juga. Nah kita nih setiap saat HP dibuka, setiap saat HP dibuka, HP itu bang dah. HP lebih besar daripada yang lain. Ketinggalan HP hakun bebulik, udah 3 pal di jalan bebulik. Rasa mati awak bila HP kadada. Napa salingkuhan ada di HP pak? Apa kuda kada ano nih? Jadi tahu tak kalau bini Tuhan buka biar jauh tatap bebulik ya. Kamu sudah bini Tuhan membuka kiamat separuh alam. Enggak ada gegempang kan? Hanya laki ini hendak benar begini, enggak benar sampai nang menyunyum palang pandir lawan bini banyak aja. Ujar guru. Aku ini dilihatkan di tangan kanan ada pang ciri babini 2. Oh, dia nyambini. Buyak benar, babini terus. Aku hanya semalam bertakon tuan guru juga. Tangan kananku ini ada ciri membunuh laki. Oh, ada. Ini ada laki langsung. Kayak ini caranya jurang. Baik aku udah menyerah. Maka nabi ini sekong yang penting hidup tetap. Daripada nabi ini 2 mati orang warna. Jadi bini yang tu bila nyawa disilang dia lu jaga pada lakian. Sampai bisa mengancam laki itu. Kawin ha. Itu memang suruhan tahdid, bahasa balawahnya tahdid. Suruhan berisi ancaman. Kawin ha, ya kan PL amar tuh. Kawin ha ya. Tapi belakangnya ada tuh. Kawin ha. Tapi bila guring ku tatak ada tuh. Amun ditatakna ada tuh biar bungas, biar sugih tatap kada berguna lagi. Apa gunanya? Nang itu kada ada misi. Nang itu amna iya nya. Udah nang
gitu toh mau ada dengin tuh kayak apa ada nang tegak alam semesta ini ada gegempang kan gitu bah itu nah penting biar sugi mengintrolin tok bah parai harus dikuatin entar ini salah satu amalan gesan orang lentok nah segera bagi anda-anda yang memiliki penyakit seperti ini nah, artinya kada tapi kuat ya oh kalau para habaib ini mungkin ada jamu-jamu resep-resep madu balas dendam itu bisa ada toh bukan habaib ini bisa ada bisi racikannya tapi ini versi ulun ada bisi salah satu amalan amalkan 3 hari atau seminggu makan hintalu ayam kampung tapi bejarang hintalunya bis dijarang, kuyak kulitnya, tulisi pakai jarum atau bisa juga pakai spidol dah bapak ditulisi kalimat atau ayat Quran fawaqa'al haqqu itu kah wa batala ma kanu apa leh sambungannya lah dengan turun lah apa guru sesambungan nih guru adanya hafal sambungakan nah fawaqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun ka yaf'alun ka ini ulun kurang ingat lah ini nih rawinya ragu nih ya rasanya yaf'alun fawaqa'al haqqu wa batala ma kanu yaf'alun tulis amalkan 3 hari atau 7 hari tiap hari menakuk itu subuh insyaallah melanting biar insyaallah jamin melanting ya ini patut nih nantuha-tuha patutnya minta maaf lah nantuha-tuha aja kan nanom ini kan udah biji jamuan dia melanting terus lebih aja minta tegatuk langsung malah apa malah cok melanting gitu nah melanting nang artinya nang kayak kayu tuh nah kayak kayu melanting ya kayak ulin manhang nah itu tuh dah kembalikan ke pembahasan asal jadi kesimpulannya malam hari ini ulun hanya menyampaikan untuk motivasi diri ulun dan pian-pian berataan mudahan makin semangat mengejar impian kita yaitu bermimpi bertemu Nabi Muhammad SAW. Semoga tidak meninggal dunia kita melainkan sudah bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan Nabi ridha dengan kita, merestui dengan kita dan Nabi berkenan nantinya memberikan syafaat kepada kita berataan. Amin ya rabbal alamin. Ampun maaf, minta ridha, minta halal impian berataan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakallah khair jaza. Mudah-mudahan Allah balaskan dengan kebaikan yang banyak.